estamos, vaquero? ¿Pues qué traes, güerito pistojo afrentoso? Oh, patrón. Mi patrón es charro, arrendador de caballos y de los buenos. ¿Vos este? Vamos. Nice horses you bring me. Dice que trajiste muy buenos caballos. Muchas gracias. Dile que si me piensa pagar menos de lo que me ofreció por ellos. He says that you think to pay less him for them. A deal is a deal. Pay him what I promised. No, dice que un trato es un trato. Que te pagará lo convenido. Hey, Pete, go get the money. Yes, sir. I understand you're going back to Mexico. Aren't you happy here in Texas anymore? Dice que ha sabido que te quieres regresar a México, que si ya no te gusta Texas. Dile que sí, que estoy muy contento aquí en los Estados Unidos, me han tratado mucho, muy bien. I understand. I wouldn't be happy out of Texas either. Dice que te comprende bien, que él también se sentiría muy mal si se fuera lejos de Texas. Gracias. Aren't you gonna count the money? Que si no lo vas a contar. No. Dile que de todos los güeros que he conocido, él es uno de los más honestos. No, needs, he says you're 100%. No, señor. You okay? Adiós. Goodbye, amigo. Adiós. Bye. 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 Hasta luego. Estos lugares me recuerdan a los de México, donde mi general Villa y yo nos dimos unos agarrones brutos contra los federales. Ah, qué chivón, entonces tú conociste al Centauro. Al Centauro, claro, sobrino mi compadre Cleto. No, hombre, al Centauro del Norte. Al Centauro, al Centauro. Hombre, anduve mucho por el norte, hombre, y no me acuerdo de ese pelado. Así le decían al general Francisco Villa. Se me olvidaba, espera tantito. Claro que lo conocí, hombre. Sí, muchas veces le salvé la vida. Sí, yo era de su mayor confianza. Siempre que íbamos a entrar a la batalla, me consultaba sus planes para el ataque. Siempre ganábamos, puro triunfo, todos los días, gane y gane. Ah, qué bien, chilero. Sí. No, pues entonces a ti no te tocó estar en la batalla de Celaya, porque allí sí que perdió mi general Villa. Claro que estuve, hombre. ¿Quién crees que fue el que le voló el brazo al general Obregón? ¿Viste tú? Pues, ¿quién si no? Mira. ¿Este fue el que le voló el brazo al general Obregón, muchachos? Hombre, chelero, no te imaginas el gusto que me da de que seas tan macho. Muchas gracias. Porque precisamente ahora que voy a regresar a mi pueblo, te voy a necesitar. A tus órdenes, ya sabes que ojalá parejo. Qué bien, hombre. Ahí te vas a dar gusto. Porque ahí hay una bola de pelados, casi todos, que tienen fama de ser muy bragados, muy matones, y sobre todo, muy buenos para echar bala. Así es que ahí te vas a dar gusto, chelero. Muy bien. ¡Que sube! ¡Que llegue! ¡Que llegue! ¡Que saque! ¡Eso, mamacita! ¡Que me chule ahí! ¡Hola! El amor se te sale por los ojos, Lola. Pero en mi caso te hace. Ahora sí, mamacita, hasta que se nos hizo regresar a México. Fíjese que con los ahorros que tengo y el negocio que acabo de hacer con el señor Brown, tenemos lo suficiente para comprarnos unas tierritas allá en nuestro pueblo y yo hacerle a usted una casita mucho mejor que esta. ¿Qué le parece? ¿Qué le pasa, mamá? Que no quiero regresar a ese pueblo. Ya me acostumbré a vivir aquí. Lo siento, mamacita, pero yo no. Ya sé que aquí en Estados Unidos nos han tratado mucho, muy bien. Pero fíjese cómo ando vestido. De charro. Extraño mucho a mi tierra.
a mi pueblo donde yo nací, a México. Aquí me siento como un desterrado. No se olvide, mamá, que somos mexicanos. ¿Que usted no quiere a México? ¡Cállate! No sabes lo que estás diciendo. México es nuestra patria. Y tú no sabes cuánto he soñado con regresar a ella. Pero nunca volveré al pueblo donde naciste tú y donde nació tu padre. ¿Por qué, mamacita? ¿Qué misterio hay en todo esto? Cada vez que le he preguntado quién fue mi padre, me sale con evasivas y con excusas. ¿Acaso mi padre fue un criminal? ¿O algo peor? ¿Que no puedo usar su anillo con orgullo? Tu padre fue todo un hombre. Un hombre de su época. Ni mejor ni peor que otros. ¿Entonces? Voy a decirte toda la verdad. Pero antes, quiero que me hagas un juramento. ¿Qué quiere que le prometa, madre? Que cuando te lo cuente todo, pase lo que pase, no harás uso de la violencia, ni intentarás hacerte justicia por tu propia mano. Todo está igual que en mis tiempos, Gavino. Nada ha cambiado. Aquí en este mismo jardín, no sabes a cuántas mujeres enamoré. ¿Verdad? Sí. Todavía deben de andar volando por ahí los suspiros que les arranqué. Nomás me alfateaban. No, hombre, calla boca. Azotaban. Vamos a echarnos un trago. Vamos. ¡Válgame Dios! ¡Qué chula! ¡Mira nomás qué chulada! Usted juega, don Martín. Sí, sí. Oye, Gavino, yo estoy muy cansado, hombre. Mejor vámonos a dormir. Vete tú, yo me quedo. ¿Conoce usted a esos dos forasteros, verdad? No. Pues a mí me pareció como si de pronto hubiera visto un resucitado. O mejor dicho, a dos resucitados. Hola. ¿Qué tal? Usted no es de por estos rumbos, ¿verdad? No, señorita. Vengo del otro lado, pero nací aquí en este pueblo. ¿Y viene para quedarse? ¿O para seguirla de largo? Pues todo depende. Si me va bien, me quedo. Si me va mal, pues me voy. Pues si de mí depende... Pues, quédese. Mire, señorita, es que ya nos estábamos yendo. ¿Y este vejete es su papá? No, señorita. Pues entonces dígame, ¿qué canción quiere que le cante yo? La que usted guste, señorita. Pues ya que nació acá, le voy a cantar un corrido que fue y es muy popular en toda esta región. Venga. A
ver, muchachos, échense el corrido de Gabino Barrera. Gabino Barrera no entendía razones andando en la borrachera. Usaba pistola con 6 cargadores, le daba gusto a cualquiera. Usaba bigote en cuadro abultado, su paño al cuello enredado. Calzones de manta, chamarra de cuero, ahí va punteado el sombrero. Sus pies campesinos usaban guarachi y a veces a raíz andaba. Pero le gustaba pagar los mariachis, la plata no le importaba. Botella de vino en la mano, gritaba ¡Viva Zapata! Porque era ranchero, el indio Suriano, hijo de muy buena mata. Era alto y bien dado, muy ancho de espaldas, su rostro mal encachao. Su negra mirada un aire le daba al buitre de las montañas. Gabino Barrera dejaba mujeres con hijos por donde quiera. Por eso en los pueblos donde se paseaba, se la tenían sentenciada. Recuerdo la noche que lo asesinaron, venía a ver a su amada. 18 descargas de Monten. Caballo Martín, ese caballo tiene que ser mío aunque me cueste el pellejo, por vida de Dios. Y mira nomás, hasta el almartigón del dueño trae puesto. Estás loco, Gabino, ese caballo es muy ladino. Además, si lo agarras, ¿qué? Te lo quita don Joaquín Romero. ¿No ves que todo esto es suyo? Hasta donde el ojo alcanza, hasta el aire que respiramos. Pero ese caballo va a ser mío. ¡Míralo! ¡Vente, pelado! We'll be right back.
lo dije, Gavino. Se volvió a escapar. Pero tú nunca atiendes razones. Sí, guau, hombre. Oye, Martín, ¿te acuerdas de la barranca del muerto? Ajá. Pues vamos a llevar el caballo por el lado donde el sol sale. Y cuando quiera salir del otro lado, se va a encontrar con un corralote. Pues no veo cómo. ¿Cuál corral? Si no hay ningún corral ahí. ¿Cómo que cuál? ¿Cuál? Pues el que le vamos a hacer mañana tú y yo. No. Oye, Gavino. Ey. ¿Y si algún día lo llegas a agarrar, cómo lo vas a llamar? Sí, guau. El haz de oros. Está bonito. ¿Verdad? Sí. Vámonos, pues. Caramba. ¿Qué te pasa, Gavino? ¿En qué estás pensando? ¿En el haz de oros? ¿O en la señorita Cristina? Pero estás loco, Gavino. Si nomás te agarró de pura diversión. Ella me quiere, Martín. Ella me quiere. Y bien que me lo ha demostrado. Por eso todo el mundo sabe que muy pronto se casará con Agustín Espinosa. Parece mentira, Gavino. Tú y yo anduvimos en la revolución, luchando por el señor Madero. Por los nuestros, Gavino. Por los de abajo. Y ahora que el asesino del señor Madero está fregando al país, ese tal Victoriano Huerta, tú te enredas con la hija de Joaquín Romero. Ya cállate, Martín. ¡Cállate! ¡No me callo! Y ahora me vas a oír. Entonces, ¿para qué somos amigos? Mira las caras de todos los que están aquí, Gavino. ¿Que no te das cuenta que todos quieren vengar la muerte del señor Madero? En lugar de estar aquí aplastadotes, deberíamos largarnos a Morelos para unirnos a las fuerzas de mi general Zapata. Tan bueno que eras echando bala y matando federales, Gavino Barrera. Y ahora por unas naguas catrinas, te quedas ahí calladote. De tu boda con ese mentado Agustín Espinosa. Bésame. Bésame. Te pregunté si es cierto que vas a casarte con ese desgraciado. ¿Quieres responderme, verdad? Entonces es cierto. Pero estás fregada, Cristina. Si me has tomado de diversión, estás muy equivocada. De mí no se burla nadie, y menos una mujer. Gavino, yo no quiero ofenderte. Pero ¿cómo podrías proporcionarme los lujos a que yo estoy acostumbrada?
¿Te olvidaste que no eres sino un amansador de caballos? Mejor que te olvides de ese caballo, Gavino. Si mi padre se entera que lo capturaste, se acabará por quitártelo. Ya lo conoces. ¿Qué? ¿No basta conmigo? ¿No acabas de decir que soy un infeliz amansador de caballos? Muy poca cosa para ti. Cásate con el Agustín Espinosa. Y en cuanto a ese caballo, por encima de ti o de tu padre será mío. O dejo de ser Gavino Barrera. Gavino, no seas niño. Escúchame. Voy a decírtelo francamente. Jamás podría casarme contigo. Tú lo sabes. Pero me gustas mucho. Más que cualquier hombre. No es eso suficiente. Y todo lo tengo planeado. En cuanto me case, tú entrarás a mi servicio como mi caballerango. Así nadie sospechará. Y seguiremos viéndonos en secreto. Pégame si quieres, pero no me dejes. Jamás podría vivir sin ti. Pues entonces cásate conmigo. Lo que tú quieras, Gavino. Recuerda que me has prometido que vas a ser mi mujer. Ya no preguntes más. Este caballo tiene que ser mío porque él quiera. De lo contrario, prefiero verlo libre. Pues allá tú. Vámonos, caballito. Vámonos, vámonos. ¡Adioros! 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 ¡Adioros, venga para acá! ¡Adioros! ¡Adioros!
¡Ayoros! ¡Ayoros! ¡Véngase, mi caballo! ¡Véngase! ¡Venga, mi caballito! ¡Véngase! ¡Véngase, mi caballo! ¡Ayoros! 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 ¡Véngase! ¡Ese es mi caballo! ¡Véngase! ¡Véngase! ¡Véngase, caballito! ¡Venga, caballito! ¡Venga! ¡Ese es mi caballo lindo! ¡Venga, caballito! ¡Ese es mi hijo! ¡Véngase! ¡Véngase, caballito! ¡Véngase! ¡Véngase, venga! ¡Véngase, mi caballero! ¡Párese otra vez! ¡Véngase, caballito! ¡Véngase, caballito! ¡Véngase, mi caballo! ¡Ese es mi caballo! ¡Ese es mi hijo! ¡Véngase, caballo! ¡Véngase! ¡Véngase! A ver, mi caballero, salúdenme. Parece chivito. ¡Párese, hermano! ¡Párese otra vez! ¡Ese es mi caballito, caramba! Este es mi hijo. Venga, caballito. Venga. ¡Ya ves, Martín! ¡Apaya! ¡Párese, mi caballito! Ese es mi caballito. Ese es mi adioro. No te dije, Martín, que si era mío era porque él quería. Sí, Gabino. Es tuyo. Véngase, mi caballito bonito. Venga, caramba. Caramba. Qué pelado este. Como usted lo sabe, la situación de México es inquietante. Quisiera que Cristina decidiera de una vez la fecha de nuestro matrimonio para viajar a Europa. La boda se efectuará lo antes posible. Ya se lo he indicado a Cristina. Pero tú deberías quedarte al frente de tus propiedades. Me eduqué en París. Y no quisiera privar a Cristina de los placeres y bellezas del viejo mundo. Quedarnos aquí sería una tontería. ¿Ya lo oíste, Cristina? Yo estoy de acuerdo, papá, en que Agustín y yo nos casemos lo antes posible. Pero tal vez haya que arreglar mi trousseau. Tal vez tenga que encargarlo a París. ¿No te parece, Agustín? ¿Es esa la única razón, hija? Es un poco tarde y Cristina debe retirarse a sus habitaciones. Pero ten la seguridad de que la boda se celebrará mucho antes de lo que ustedes desean. Muchas gracias, don Joaquín. Y buenas noches. Buenas noches. Te acompañaré a la puerta. Perdóname, Cristina, pero... es que estoy loco por ti. Solo vivo soñando en el momento en que serás mía. A mis rumores a los que no puedo dar crédito. Me han dicho que desde hace tiempo estás viéndote en secreto con ese amansador de caballos que estuvo a mi servicio, Gabino Barrera. ¿Es posible que tú, mi propia hija, se haya rebajado al nivel de una mujer del pueblo, de una cualquiera? No es verdad, papá. Te lo juro. Si es una difamación, el que me lo ha dicho lo va a pagar muy caro. Si es cierto, mandaré matar a ese infeliz. Contéstame. Te casarás con Agustín inmediatamente. Mientras tanto, para evitar el escándalo, yo haré callar a los murmuradores. Ojalá y Agustín no se dé cuenta de nada. Y desde ahora no volverás a salir de esta casa. ¿Qué puede decir que me han de quitar la
¡Felipe! Mate, señor. Dile a los demás que vengan inmediatamente. ¡Al bar! Sí, señor. Gabino, vete, mi padre te va a matar. Quieto, Gabino. Mire, don Joaquín, yo respeto sus canas y su edad, pero no le busque. Y no se valga de sus matones. Gabino, vámonos. Espérate. Ya sé que poste yo no soy nada, que soy una basura, pero yo soy un hombre cabal. Y he venido aquí por las buenas y porque quiero a su hija. Sí, señor. Y no lo voy a ocultar por más tiempo ni ante usted, ni ante nadie. ¡Lárguese! O lo matarán mis hombres. Ey, para que todo mundo sepa que me mandó matar porque su hija Cristina y yo tenemos relaciones. Y ella también me quiere. Ahora dígale a sus hombres que me maten, que me disparen por la espalda, que al fin y al cabo yo no seré ni el primero ni el último que usted manda matar. Muchas gracias. Tú traes algo raro. Y ahorita mismo me lo vas a decir. ¿Qué traes? Cristina y ese desgraciado de Agustín Espinosa se están casando ahorita en la parroquia del pueblo. Todos oigan lo que tengo que decir. Va a sacarme del pecho la pena de un desengaño. Especialmente usted, amiguito. Como marido que ya es de la señora. Quieto, don Joaquín, no se muere. Cristina, tú me juraste que me querías y que serías mi mujer. ¿Es cierto lo que dice ese pelado? Contéstale, Cristina. ¡Contéstale! ¡Ese hombre es un difamador y un cobarde! No, don Joaquín. Yo soy un humilde que se gana el pan con el sudor de su frente. Un hombre de pueblo. Un campesino y a mucha honra. Un hombre que no fue lo bastante bueno ni rico
para darle mi apellido a su hija. Pero mejor, porque aunque humilde, no se encochina con el nombre de una... ¡Camino! Respeta la casa del señor. ¡Gabino! ¡Gabinito! La gente, don Joaquín, te está esperando en la calle para matarte. Por tu madre, Gabinito, no seas infame. No te arriesgues. No me digas, hombre. ¿Y tú cómo lo sabes? Eso no importa, pero tengan cuidado cuando salgan. Momentito, Chelelo, momentito. Tú eres gente de Joaquín Romero, ¿verdad? Y a lo mejor te mandaron para echarnos una tanteadita, ¿eh? Le juro que no, don Gabinito. Yo solo vine a tratar de salvarle la vida. Bueno, pero como puede que sí, puede que no. Lo más probable es, pues quién sabe. Y tú, de todas maneras, aquí te quedas. ¿Cómo ves? Como usted ve, don Gabinito, yo estoy listo. Bueno. Será mejor que cierre y que tú y Martín se queden aquí hasta que amanezca bien, ¿eh? Momentito, Pedrito, momentito. Eso no se va a poder. ¿Cómo es? La pregunta ofende. Mejor me voy. Espérese, Chelelito, espérese. Engarrote se me hay. Eche una copita para el susto. ¿Cómo es? Está bueno. Bueno, muchachones, despabilense de mis dos reales.
¡Échense el corrido de la muerte! Viene la muerte luciendo mi llamativo. Chilelito, desen sosiegos. Voy a replanarme para protegerlos. ¡Vale, tengo la vida! ¿Cómo cuesta morirse? Se va la muerte cantando por entre las nopaleras. ¿En qué quedamos, pelona? ¿Me llevas o no me llevas? No le temo a la muerte. Martincito, pues tenga compasión de mí, de mis hijos, ¿no? Dale, sí. Soy un asesino, don Joaquín. Y quiero que sepa que yo no tengo la culpa de todo esto que ha pasado, sino usted por su maldita soberbia y su maldito orgullo. Y nomás le digo una cosa, que si usted estuviera en mi lugar, yo ya estaría cadáver. Y ahora lárguese. ¡Lárguese antes de que me arrepienta! Thank you.
¡Traigo de todo! ¡Aretes! ¡Aretes! ¡El rey de todo! ¡Acá está su vendutero! ¡Traigo de todo! ¡Pásenle! ¡Éntrele! ¡Éntrele! ¡Váyale! ¡Chelelo! ¡Gabino! ¿Qué andas haciendo por acá, güey, pelado? ¿Vendiendo varilla? Yo te hacía para estas horas que hubieras ascendido hasta coronel, güey. No, Gabino, si es que yo le tengo tanto miedo a las balas. Dale, amigo. Y mira, ¿qué traes ahí? Traigo de todo, venduta de todo, hermano. Oye, ¿qué te parece? Te invito porque mañana me voy a regresar a mi pueblo donde yo nací. Te invito para que te vayas conmigo, ¿cómo ves? Ya sabes que yo estoy a tus órdenes, hermano, cuando quieras. Te espero entonces mañana en el cuartel. ¡Claro! ¡No me vayas a fallar! De ninguna manera. Ahorita tengo un asunto mucho, muy importante que atender, como verás. Y me voy a despedir de unas amistades hoy en la noche. Pero, pues cierra ya el cajón. ¿Sí? Y vámonos. ¿Eh? Allá te espero. ¡Ya no hay mercancía! ¡Ya no tengo nada! ¡Vámonos! Las mujeres apreciando de los hombres. ¡Síganle, hombre! ¡Síganle! Muchacha bonita. ¿A qué le vas a hablar de mañana al señor cura? ¿A qué, mi vida? Pues no te digo ya, mi amor, que antes de la primera misa, a las 5 de la mañana, ya tengo todo arreglado con el sacristán. Flores y todo, mi amor, flores y todo. Venga para acá, mi amorcito. Con toda mi vida te voy. ¿De veras hablarás mañana con el señor cura para arreglar lo de nuestra boda? Seguro que sí, mi chula Lolita, seguro que sí. Nomás que tengo muchas cosas que decirte. Pero allá adentro. Ustedes sigan tocando, mensos, síganle. Te extraño y me extraña. ¡Compañeros! Desde que mi general Emiliano Zapata se metió a la revolución, dijo que la tierra es del campesino, que es quien la trabaja. Ese es el fin que hemos perseguido desde que le entramos de lleno a la revolución. Pero por lo pronto, y para comenzar, empezaremos repartiendo las tierras de Joaquín Romero, porque tanto estas como todas las demás pertenecen al pueblo. Y yo he venido a entregárselas a todos ustedes, a repartírselas, para que cuando las tengan, las sepan trabajar para bien de México y de sus familias, y las sepan defender si es necesario, con su propia sangre. He dicho, ¡que viva mi general Emiliano Zapata! ¡Viva! ¡Que viva la revolución! ¡Viva! ¡Que viva Gabino Barrera! ¡Diga!
lleve todo esto, que también pertenece al pueblo. ¡Que se lo lleven! ¿Ya lo oyeron? ¿Qué esperan? Sabía que tarde o temprano volverías, Gavino. Mataste a mi esposo y humillaste a mi padre, y por tu culpa se suicidó. Y ahora, como todos los de tu clase, esa turba de bandoleros, de plebe alzada, vienes a despojarme de mis tierras, de la herencia de mis antepasados. Llévatelas también, bandido. Ser buena la cosecha, Gavino. Tenemos más de 400 hectáreas sembradas. Sí, señor. Oye, Gavino, te traigo una gran noticia. Acaba de llegar un propio de Querétaro
y dice que ya se aprobó la constitución del señor Carranza. Ya no habrá más revolución, ni más bala. También dicen los muchachos que si tú lo permites, pues quieren hacer un bailecito arregladito ahí en el cuartel para celebrar este gran acontecimiento. No solamente lo permito, sino que lo ordeno. Y váyase luego, luego, para que lo organice, ándele. ¡Óigale! ¡Hijo de la valla! Con que la tenía muy escondida, pelado, Mira, Martín. Lo miro y no lo puedo creer. Chihuahua, pero sí es igualitito a mi caballo, Si Mías de Oro no se hubiera muerto en mis brazos, juraría que había resucitado. Mira nomás. No será él, oye. ¡Más de Oros! ¡Más de Oros! Caramba, no es él. Pues, ¿cómo iba a ser si se murió? Chihuahua, pero sí es tan parecido, Al menos te apuesto que es hijo de Las de Oros. ¿Quién será, oye? Vamos a ver, vente. No te digo, Martín, es igualitito a Las de Oros, Mira nomás. Es verdad, hombre. ¿Y de quién será, oye? Pues ve tú a saber. Mío. ¿Qué se le ofrece? Chihuahua, Chihuahua. Señorita, a los pies de usted. Mi nombre es Gavino Barrera, para servirla. Ah, ¿quién no conoce por estos lugares al famoso Gavino Barrera? Jugador y mujeriego. Puras murmuraciones, señorita, puras murmuraciones. Perdonando la preguntita, ¿usted quién es, señorita? Adela López. Qué bonito nombre, Martín. Con toda seguridad que el compositor se inspiró en usted para componer esa famosa tonada que anda tan de moda. Que si Adelita se fuera con otro, yo la seguiría por tierra y por mar. Mire, no me esté quitando el tiempo porque soy una mujer muy ocupada. Ya se lo pregunté. ¿Qué quiere? Señorita, pero qué carácter tan disparejo, qué geniecito. ¿De dónde lo heredó? De mi padre. Ya vámonos, Gavino. Deja en paz a la señorita. Espérate, Martín. Espérate. Bueno, vamos al grano. ¿Cuánto quiere por su caballo? ¿Mi dorado? No lo vendo. Su linda boca es medida. Lo que usted diga, disponga y mande. ¿Cuánto quiere? Oiga, ¿usted no entiende o se hace? Dije que no lo vendo. Y ahora váyanse que me están quitando el tiempo. Chihuahua, qué potranca con ese genio tan disparejo, oye. Hasta que encontrás la horma de tu zapato. García, no le afloje, no le afloje, sargento. ¿Cómo que sargento? ¿No me decía que era coronel de división? Bueno, coronel o general, cuando peleo. Este me dice sargento de afrentoso. No conoce los grados del ejército. Yo sí estudié ley militar. Bueno, general o coronel o lo que sea, vamos a seguir bailando. Vamos a jalarle. Adelita, bailamos, Adelita.
perdonar a Martín, pero ahora me toca mi turno. ¿Bailamos, Adelita? ¿Qué no ve que estoy acompañada? Adelita, quisiera que me diera permiso para verla de vez en cuando, para tratarla un poco. Perdóneme, señor, pero bailé con usted porque los pesados como su amigo me caen muy mal. Pero podemos ser amigas. Pero entiéndame bien, ¿eh? Amigos no más. Yo soy muy franca. Gracias, Adelita. Pero no me vayas a dejar plantada otra vez. ¿Qué diablos tienes? No te hagas, no te hagas. Esa mujer que me trae mucho, pero muy picado. Adelita. La misma. Me trató como si fuera yo un perro. Así como una basura. Y eso me duele. Luego lo verás. Voy a hacerle la lucha hasta que caiga. O dejo de ser quien soy. Esta mujer no te vas a burlar como las otras. Ven, ven, ven. Pues, ¿qué traes, oyes? Ya nomás porque bailates con ella te sientes dueño. Tengo por qué darte explicaciones. Oye, Martín, al número macho, ¿te hizo caso? ¿Te dijo que sí? Porque si así es mi hermano, ni hablar. Nuestra amistad está primero. No tengo por qué contestarte. Eso quiere decir que no te ha correspondido. Qué chihuahua. Entonces los dos estamos igualititos. Y los dos tenemos el mismo derecho. Y el que agarró, fregó. Y el que no, pues se fregó. Adelita. ¿Qué tal, Gabino? Vaya, vaya, parece que amaneció de buenas. Si viene a pedirme de nuevo que le venda al Dorado, ya sabe la respuesta. Mire, señorita, yo me atravesé para hablar con usted, no hablar de su caballo. ¿O qué es un delito que usted me haya simpatizado? No me diga. Ya sé que usted no me toma muy en serio. ¿Con su fama? Un hombre puede cambiar. Mire, Gabino, yo no le sirvo de diversión a nadie. Yo soy una mujer para un solo hombre y para toda la vida. Yo quiero hacer una confesión para que usted me vaya conociendo. Es cierto que yo me he portado muy mal por ahí con muchas muchachas. A muchas las he engañado y les he hecho travesuras. Pero lo hacía porque tenía mis razones. ¿Su desengaño con Cristina? ¿Cómo lo sabe?
como todo el pueblo. Y eso fue hace muchísimos años. No tanto, solamente 4, no exagere. Me va a perdonar que le voy a hacer una confesión más importante. Usted me gusta mucho, Adelita. Ya sé que no la quiero, no se lo puedo decir, estaría mintiéndole. Pero si usted me diera la oportunidad y con el tiempo, todo sería muy fácil. Mire, mejor vamos a cambiar de tema. Y ya que le interesa tanto el Dorado, ¿sabe que mañana cumple 4 años? No me diga, 4 años el caballo. Sí. Qué bien. Y por casualidad, también es mi santo. ¿Del Dorado y usted? Ajá. Ah, qué bonito. Hay que llevarle las mañanitas. ¿A mí o a El Dorado? Perdóneme, Adelita, pero yo quería hablar con usted. Dígame, Martín. Es que yo no sé hablar, Adelita. Quería decirle que, pues, de sobra sé que un hombre como yo no merece una mujer como usted. Pero si usted me da tiempo y me... Martín, yo no permito que nadie juegue con mis sentimientos. Ni soy capaz de jugar con los de otras gentes. A un hombre como usted no se le engaña. Se le dicen las cosas de frente. Mi corazón, desde hace muchos años, pertenece a otro. A Gavino.
Anoche te estuve esperando para hablar contigo como habíamos quedado. ¿Por qué no fuiste? Porque no se me dio la gana. Y de ahora en adelante, cada quien por su camino. Mira, Martín. Si es por lo de Adela, pero... Tú y Adela me importan un pito. Lárgate y déjame en paz. Martín. Tú y yo hemos sido muy amigos. Hermanos. Y no por una tarugada vamos a dejarlo de ser. Tú lo has dicho. Éramos. Pero ya no lo somos. ¿Esa cara es por la bañada de anoche? No vengo de humor para hacer juego de palabras, Adelita. Usted gana, Gabino. El dorado es suyo. Se lo regalo. Escúcheme, Adelita. ¿A qué ha venido, Gabino? A renunciar a su amor. Al amor que siento por usted y que yo sin quererlo se me ha metido aquí muy adentro. Y más pronto de lo que yo esperaba. Ya sé que no me cree, pero no me importa. Pero quiero que sepa que a pesar de la fama que tengo por ahí, que es muy mala, esta es la primera vez que quiero a una mujer a la buena. Y sobre todo con un amor lleno de respeto. Gabino. Pero tengo que renunciar a su amor, Adelita. A su amor que me hubiera ayudado a ser otro hombre. ¿Pero por qué? Porque mi amigo de toda la vida, Martín Contreras, también la quiere. Escúchame, Gabino. Te conozco desde que era niña. Y desde entonces te quiero. Cuando Martín me vino a hablar de amores, bien claro le dije que no se hiciera ilusiones. Que mi amor era para ti nada más. El corazón no se le manda, Gabino. Ahora elige. ¿Tu amigo Martín o yo? ¿De veras, Adelita? Sí, Gabino. Muy bien, Adelita, muy bien. Ahorita mismo voy a hablar con Martín. Caramba, él tiene que entender. Chihuahua. Mire, mi vida, no pierdo las esperanzas de ver correr a nuestro retoño aquí en toda esta preciosa arboleda. Lo verá, qué muchachote. Precioso de ver. ¡Ay! ¿Cuándo llega? Yo sé por qué desde hace muchas noches no puedes dormir, Gabino. Porque sigues pensando en tu mejor amigo. ¿Qué le pasa, mi amorcito? ¿Qué le pasa? No serás completamente feliz si no vas a buscarlo y te contentas con él. Yo ya no puedo ni debo impedirlo. Pero prométeme que si no atiende a razones, te tragarás tu orgullo
Y no pelearás con él. Lo prometo, mi amorcito, se lo prometo. Él entenderá o lo verás. Nos contentaremos y hasta seremos compadres. Porque nos va a bautizar nuestro retoñito. ¿Cómo has estado? Supe que me andabas buscando. ¿Qué quieres? Siéntate, vamos a platicar. ¿Qué quieres? Martín, escucha lo que te tiene que decir Gabino, por favor. Ustedes son de unos rebeldes. Sí, cabrón, Martín, no me... Pero ¿cómo eres terco, caramba? ¿Yo qué culpa tengo de que Adela me haya preferido? Nos queremos mucho, Martín. Ya va para un año que nos casamos. Y dentro de poquito nos van a hacer un niño. Y he venido especialmente para invitarte a que seas tú el que lo bautice. Y seamos compadres. ¿Cómo ves? ¿Yo? ¿Compadre de un desgraciado que nunca tuvo tamaños para darme la cara? Yo no me doy de bofetadas, Martín. No. Aquí no. Ah, bueno. Y no se te acaba el valor. Te espero en el rancho que tuvimos. Está bien, Martín. Ahí nos vemos. Soy el hijo de Gabino Barrera. ¿Quién es ese amigo, oiga? Es Martín Contreras, el hombre que asesinó a su padre.